of God. Please kneel. Novena Prayer. Dear Mother of Perpetual Help, from the cross Jesus gave you to us for our mother. You are the kindness, the most loving of all mothers. Look tenderly on us, your children, as we now ask you to help us in all our needs, especially this one. All, while you were on earth, dear Mother, you willingly shared in the sufferings of your Son, strengthened by your faith and confidence in the fatherly love of God. You accepted the mysterious designs of His will. We too have our crosses and trials. Sometimes they almost crush us to the ground. Dearest Mother, share with us your abundant faith and confidence in God. Make us aware that God never ceases to love us, that He answers all our prayers in the way that is best for us. Strengthen our hearts to carry the cross in the footsteps of your divine Son. Help us to realize that He who shares the cross of Christ will certainly share His resurrection. Dearest Mother, as we worry about our own problems, let us not forget the needs of others. You always love others so much. Help us to do the same while praying for our own intentions and for the intentions of all here present at this novena. We earnestly ask you, our Mother, to help us comfort the sick and the dying, give hope to the poor and unemployed, heal the broken-hearted, lighten the burden of the oppressed, teach justice to their oppressors, and bring back to God all those who have offended Him. Dearest Mother, help us to avoid sin which separates us from our Heavenly Father and from one another. Full of trust in you, we place ourselves under the mantle of your maternal protection and confidently hope for your powerful help. Amen. Prayer for the home. Mother of perpetual help, we choose you as Queen of our homes. We ask you to bless all our families with your tender motherly love. May the sacrament of marriage bind husbands and wives so closely together that they will always be faithful to each other and love one another as Christ loves His church. We ask you to bless all parents. May they love and cherish the children whom God has entrusted to them. May they always give them the example of a truly Christian life. Help them to bring up their children in the love and fear of God. Bless all children, that they may love, honor, and obey their fathers and mothers. To your loving care, we especially entrust the youth of today. Give us all a sense of responsibility, that we may do our part in making our home a haven of peace like your own home at Nazareth. We take you as our model. Help us to grow daily in genuine love of God and neighbor, so that justice and peace may happily reign in the entire family of mankind. Amen. Petitions to our Mother of Perpetual Help, Holy Mary. Pray for us. Holy Virgin conceived without sin. Pray for us. Our Mother of Perpetual Help, Pray for us. we sinners call to you. Loving Mother, help us. That we may be filled with the Holy Spirit and become courageous witnesses of Christ's love for men. Loving Mother, help us. That we may be more and more like our divine Lord as you were. Loving Mother, help us. That we may be meek and humble of heart like your Son, Jesus. Loving Mother, help us. That we may fear losing God's friendship forever by unrepented sin. Loving Mother, help us.
that we may seek Christ's mercy and forgiveness constantly in the sacrament of penance, Loving Mother, help us. that we may be aware of God speaking to us in the events of daily life, Loving Mother, help us. that we may pray daily with love and trust, especially in moments of temptation, Loving Mother, help us. that we may realize the value of worshiping God together in the Eucharist, Loving Mother, help us. that we may grow in the love of Christ and neighbor by frequent communion, Loving Mother, help us. that we may reverence our bodies as temples of the Holy Spirit, Loving Mother, help us. that we may strive to be true Christians by our loving concern for others, Loving Mother, help us. that we may proclaim the dignity of work by doing our own work Loving Mother, conscientiously, help us. that we may forgive from our heart those who have wronged us, Loving Mother, help that us. we may see the evil of seeking our own interest at the expense of others, Loving Mother, help that us. we may work for the just distributions of this world's goods, Loving Mother, help us. that we may share our talents with others for the good of the community, Loving Mother, help us. that we may accept our responsibility in the community in the spirit of genuine service, Loving Mother, help us. that the Holy Spirit may guide and strengthen Pope Leo XIV, the bishops and the clergy, Loving Mother, help us. that we may be blessed with an increase in priestly and religious vocations, Loving Mother, help us. that we may bring the knowledge and love of Christ to those who do not know Him, Loving Mother, help us. that we may be aware of our dependence on God in the midst of human achievements, Loving Mother, help us. that we may be ready at death to enter the home of our Heavenly Father, Loving Mother, help us. that we may die at peace with Christ and our fellow men, Loving Mother, help us. that we may be comforted at the death of our dear ones by our hope in the risen Lord, Loving Mother, help us. to pray that our departed brothers and sisters quickly share in your Son's resurrection. Loving Mother, help us. Let us pray in silence for our own intentions. All, Holy Mary, help us in our needs. Pray for all the people of God. May all experience your perpetual help. Lord, you gave us Mary to be our mother, ever ready to help us. Grant us the grace to have recourse to her in all our needs. Amen. Consecration. Immaculate Virgin Mary, Mother of God and Mother of the Church, you are also our Mother of perpetual help. With hearts full of love for you, we consecrate ourselves to your Immaculate Heart, so that we may be your devoted children. Obtain for us true sorrow for our sins and fidelity to the promises of our baptism. We consecrate our minds and hearts to you, that we may always do the will of our Heavenly Father. We consecrate our lives to you, that we may love God better and live not for ourselves but for Christ, your Son, and that we may see Him and serve Him in others. By this humble act of consecration, dear Mother of perpetual help, we pledge to model our lives on you, the perfect Christian, so that consecrated to you in life and in death, we may belong to your divine Son for all eternity. Amen. Please rise. Mother of Christ, Mother of Christ, what shall I ask of thee? I do not sigh for the wealth of earth, for the
joys that fade and flee, but Mother of Christ, Mother of Christ, this long to see the bliss untold in your arms enfold, the treasure upon your knee. Mother of Christ, Mother of Christ, I toss on stormy sea. Oh, lift your child as a beacon light to the port where I fain would be, and Mother of Christ, Mother of Christ, this do I ask of thee. When the voyage is o'er, always stand on the shore and show him at last to me. Please kneel. Thanksgiving Prayer. Lord Jesus Christ, truly present in the most blessed Eucharist, we adore you. It has pleased the Father that in you all his fullness should dwell, and that through you he should reconcile all things to himself. Grant us the grace to be grateful for all that our Father has done for us. Grant that we may be truly sorry for our sins and do penance for them. Through you, we thank the Eternal Father for the gift of life. He has created all the wonderful things of this world for us. May we learn to use them well, so that through them we may grow in love for Him. Above all, we thank our Father for sending you to us as the greatest expression of His love, to save us and all creation by your death and resurrection. We thank you, Lord, for giving us your own mother to be our mother of perpetual help. May the countless favors we have received through her intercession, and especially through the novena, inspire us to greater confidence in God's loving mercy and her perpetual help. Grant that we may always do the holy will of God and persevere in His love. To the most Holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, be honor, glory, and thanksgiving forever and ever. Amen. Prayer for the sick. Lord Jesus Christ, you bore our sufferings and carried our sorrows in order to show us clearly the value of human weakness and patience. Graciously hear our prayers for the sick. Grant that those who are weighed down with pain and other afflictions of illness may realize that they are among the chosen ones whom you call blessed. Help them to understand that they are united with you in your sufferings for the salvation of the world. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo as iniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtaomo kan sa mong mga pangaipo digdi sa daga, as sinuli kan sa imong kadunungan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging maray na paraataman kan sa imong linalang, daimi na sabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan,
Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin ibapang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama, sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamipi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamipi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamipi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamipi mo kami. sangaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat, Diyos, maray na aga po mga tugang, ngunyan Miyerkules sa ika-18 simana sa ordinaryong panahon, isabay tapo sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat in honor of Saint Jude, dulot kan sarong devotee. Pasasalamat man sa intensyon ni Chan and Di Vera family, Christine and Daniel Napili and family, Barbacena family, Sherry Ann Ante, Anthony Tognolo, Sabrina F. Santillan, Sherry Esmeria, Sheena Esmeria, Arl, for birthday of Maria Losanyes, ni Irenia Garing and family, for birthday of Mark John and Arl John, sa intensyon ni Arlene Hernandez and family, for the gift of life ni Andre de la Paz, sa special na kagadan for good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, sa special na kagadan man ni Kristen and Daniel Napile and family, to pass the NCEL LEXRN USA and other exams of Jose Piulo Ope Maria Encisa this 2026, ni Tita Encisa and family, to pass Siringman, to pass the LEXRN USA exam of Jose Piulo Ope Maria Encisa and Angelica Iris de Vera, kan de Vera family, sa kapahingaluan kan mga kalag para sa kalag ni Froilan, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Eduardo kan Mendoza family, John Kenneth kan Ayo and Sevillano family, Joseph, Eutikio, Catalina kan Abiera family, sa gabos na kalag, sa kagadan Manny Meds, Maria Los kan SAA batch 75 to 79, Ruben Leticia, Nilian Rico Obal, Karina, Elmar Charvin, Candiskaya family, Justin Raymond, Nestor, David, Ray Joseph, Cansanyosa family, Florentina, Higidjo, ni Joyce A. Sarsa and family, sa gabos na kalag sa Purgatorio, ni Sabrina F. Santillan, Montserrat, Salvador, Cansamora family, Mirna, ni Anjanet K. Esquivel, sa gabos na kalag ni Ana de la Paz and family, banwaning Diyos, matindog na po ang gabos sa pagpoon kan Santa Misa. Hinapon maging banal, tinipon galing sa Diyos na sa tukag tubos. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Aldaw na Espiritu. Miyerkules, enot sa gabos, ang aldaw na ini ipinagdudulot niya to para sa satuyang mahal na ina, si Nuestra Señora Nindanay na pagtabang. Minadulo kita sa iyang intersesyon, asin pamibi para po sa satuyang mga pangangaipo. Ikadua,
Sa aldaw na ini sa tuya man na ginigiromdom ang memorial kan dedikasyon kan Basilika ni Santa Maria Mayor duman sa Roma na nagpapagiromdom kan dakulaon na role ni Mama Mary sa istorya kan sa tuyang kaligtasan na siyaan padagos na nagtatabang sa to tanganing kita makarali sa satuyang kagurangnan. Iyuman ini an ultimong aldaw kan sa tuyang Misa Triduo sa pagpamipi para sa kapahingaloan kan kalag kan sa tuyang mga namumutan sa buhay na nainot na sato sa ikaduwang buhay. Ngunyan, tanganing kita po gabos na uya digdi pagkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuya ng rumdumon, asin pagsulsulan, at sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay na po kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka, Kristo, mahera ka, Kristo, mahera ka, kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami patawadaan mga kasalan kan sa imong mga nasasangkuban, tanganing kami dai makapaugma sa imo sa samuyang mga gibo, makaligtas sa pamibi kan ina kan sa imong aki. Siya nakaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. An enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Jeremias. Maabot ang panahon, ulay nin kagurangnan. Ako magiging Diyos nin gabos na kapag-arkian nin Israel. Asin sinda magiging sakuyang banwaan. Ini ang sabi nin kagurangnan. Ang mga tao na nakadulag sa minasbad, nakakaanin biyaya sa kadlagan. An Israel naghanap nin kapahingaloan. An kagurangan na nagpahiling sa iya sa rayo, na nagsabi, namuutan ta kanin daing tapos na pagkamuot, kaya nagdadanay ang sakong pagkaherak sa saimo. Papatindugon ta ka giraray, asin tamatindog ka, o Birhen nin Israel. Dadarahon mo ang sa imo mga pandereta, asin maluwas ka sa kaibahan kan mga nag-uurugma. Giraray magtatanom ka nin ubas sa mga kabukidan nin Samaria. Ang mga nagtanom magpapakinabang kan sa indang tinanom. Huli ta maabot an aldaw na ang mga bantay magkukurahaw sa bukid nin Ephraim. Tindog kamo, magturugad kita pasiring sa Sion, sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Huli ta ini ang sabi nin kagurangnan. Mag-ugma kamo dahil kay Jacob,
Magkuraw kamo sa tingog nin kaugmahan, para sa pamayo nin mga banwaan. Ipadangog nindo an sa indong pag-umaw, asin magsabi kamo, ilinigtas nin kaguranan an sa iyang banwaan, an mga natada kan Israel. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Babantayan kita nin kagurangnan, siring kan pastor an sa iyang mga karnero. Babantayan kita nin kagurangnan, siring kan pastor an sa iyang mga karnero. Mga banwaan, himatay inindo ang tataramon nin kagurangnan. Iharaway nindo sa gabos na kapuruan. Ang nagwarak kin Israel, iuman sanaan matipon sa iya. Sa iyang atamanon, siring sa pastor ang sa iyang mga karnero. Babantayan kita nin kagurangnan, siring kan pastor an sa iyang mga karnero. Madurulok sinda asin mag-uumaw sa kaitasan nin Siyon. Madurulok sa pag-ako kan makarahayan nin kagurangnan. Ang tinapay, arak asin lana, mga karnero asin kahayopan. Babantayan kita nin kagurangnan, siring kan pastor an sa iyang mga karnero. Dangan ang mga daraga mag-uurugma, asin magsasarayaw sa kaugmahan. Ang mga hagbayon asin kamagurangan siring man. Ang kamunduan riribayan nin kaugmahan. Rarangahon asin tatawan sinda nin kagayagayahan. Babantayan kita nin kagurangnan, siring kan pastor an sa iyang mga karnero. Ipagrukyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. Sabihin mo, O Diyos, nagkakaroon sa mga tataramon. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang kagurangnan, mapa sa ito. Asin sa imong Rukyaw kan espiritu, banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagpasiring sa Tiro asin Sidon, sarong babaeng Kananea, saruna na ito nagkurahaw sa iya, kagurangnan aki ni David, kairaki ako. At sa kuyang aking daraga may demonyo, day sinimbag ni Jesus. Kaya dinulok siya kan mga disipulo sa kinaulay, dangugaman, ta nagsusunod sa to, asin nagkukurahaw. Sinimbag si Jesus, sinugo ako para sana sa mga nalalagalag na mga karnero sa Israel. Inabot sinda kan babae, nagsamba asin nakimahera, kagurangnan, tabangi man ako. Si Jesus nagsimbag, bakong marhay na ang tinapay para sa mga aki ko ahon kan ibahog sa mga ayam. Alagad ang babae nagsabi, totoo, kagurangnan, alagad ang mga ayam, minakakan man kan mga rakdag na nahuhulog sa lamesa nin kag sa diri. Si Jesus nagsabi sa iya, babae, dakulang kayo an sa imong pagtubod, mautog manlugod an sa imong minamawot. Sa oras na ito na umayan an sa iyang aki. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta kan kakurangan. Pagumaw sa imo, Kristo. Good morning. Siguro na-experiencehan taman po na minsan pag kita nangangadji, it seems na an sa tuyang mga pangadji remain to be unanswered. Gari anlinovina na, anlisimba na, pero nga ta daw tagarida itig sisimbag kan mahal na Diyos an sa tuyang hinahagad. Pero an sa tong ebanghelyo nagpapagirumdum sa tuon yan, na day dapat umabot sa punto na kita magsuko. Sukuan ta ang sa tuyag kagurangan. Kaya one very beautiful lesson na ang ebanghelyo tinatao sa tuya sa istorya kaining babaeng Kananea na nagdulok sa kagurangan sa paghagad nin tabang para sa iyang aki. Iyo po na ang pagtubod dapat dai minasuko. Ang enot sa gabos digdi, ano po so naging
password kang babayi kung ata sinimbag siya ni Kristo. Iyo maninian password na dapat ang gamiton pag kita nagdudulok sa kagurangan. Pagkatapos kan gabos na pangadji, novena, pagprosesyon o nano pa naman na ginigibot at anganing makamtanan sa tuyang minamawot. Asin daita ini, garibaga na kukua. Yan, sabi kan babayi sa tong kagurangan, kahiraki man ako. That's short. Day mo kaipuhan magmatinaramon sa imong pamibi. Ang kaipuhan lang magsarig, asin dumulok sa pagkaherak ni Diyos. Ining tataramo na ini sarukan pinakahalipot, alagad makapangyarihan na marhay na pamibi. Kaya kung dai ka nang masabi sa mahal na Diyos, sabihon mo sa iya, kagurangan, kahiraki man ako. Sige daw po, sabihon tayo mo yan, halik sa tuyang mga puso. Lord, please help me. Kahiraki ako. Ikadua, ang mga kaulangan palan, bako ini katapusan na kanda sa tuyang pagtubod. Day, ibig sabihin na day tatulos na kakamtan suminamauta, maluya na an sa tuyang pagtubod. Hiling nga ining disposition na pinahiling ka ining babae, may pang-insulto pa nga no. Apisar kan dinedma siya, nakimaherak siya kay Kristo, dinedma siya ni Kristo. Nagsilensyo sa laan sa tong kakurangan. Pig-aalaw na nga ni siya siguro kan mga tao, kasabay na kan mga disipulos. Dahil mo pagdisturbuhon at sa tuyang kakurangan. Pero nagpadagos po siya, kan tinaraman siya ni Kristo, dahil pwede, an para sa mga aki, ibahog sa mga ayam. That was a big insult. Pero anong simbag niya? Totoo nga po iyan kagurangan. Pero ang mga ayam, nagkakaon man kan rakdag na nahuhulog sa lamesa. What a great faith. Dahil siya nagtampo, dahil siya nagsuko. Imbes, pinatutuuhan niya ang sa iyang masarig, makusog, mapusog na pagtubod sa satuyang kagurangan. Great faith keeps knocking. Nakusugan sa imong pagtubod, day man sinisimbag tulos kan kagurangan sa imong hinahagad. Padagos kang magtuktok, maghagad sa iya. Tinatawan man kita kaining impresyon, kaining ebanghelyo, na ang misyon, pagkamuot kan Diyos para sa gabos. Daing outsider sa puso, kan mahal na Diyos. Kaya, kaipuhan kitang padagos na magsarig sa iya. Na-mentionar ko man po, pahapyawan ko na, kunya na aldaw, tigkukumemorar ta, itong pagdidikar kan Basilika kan Saint Mary Major. Ining basilikang ini nagtataon ini espesyal na pinagdedikar para sa satuyang mahal na ina na si Birhen Maria. Iimbitar ini sa to, kan imahen, kan sa tuyang mahal na ina, na daing aki na sinasayumahan si ina, tanganing kita makarani sa iyang aki. Perminyang tigihingowa na kita madara sa iyang aki, asin padagos na magtiwala sa mahal na Diyos. Kaya kung ngunyan po, igwa kitang kadakol na mga kinakarga na problema sa satuyang buhay, dahil kita magsuko sa pagpamibig. Sabi nga ni kayan, delay is not God's denial. God's delay is not God's denial. God's silence doesn't mean His absence. Pagmati ita siguro silensyo ang Diyos, pero na ibig sabihin nawara siya sa kaibahan niya to. So let us keep saying, Lord, help me. Tabangan mo ako kagurangan. Asin padagos kitang magtiwala na ang Diyos, mas kiturog kitang unyan, nagtatrabaho sa satuyang buhay. Amen? Sagaran ka na maaki, asin Espiritu Santo. Amen.
pamibi ka mo mga tugang, tangalingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos sa mga makakamhan. Akon manlugod kan kagurang nananatang sa imo mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal Kagurang na na namimibi simbahan. kami, kaugaying pabanala, ining mga dulot, asin sa pag-ako kan pagdulot kan sakrifisyong espiritual, himuha kami mismo na daing tapos na atang, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Ang Amen. kagurangnan, mapasaiklo, Asin sa imong iitaas espiritu. sa mga puso. Initaas binasa Magpasalamat kita kagurangnan. sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakagaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Sa pagkamuot, sineselebrar mi ang sa iyang pagkagadan. Sa buhay na pagtubod, pinapahayag mi ang pagkabuhay niya liwat. Asin sa urog kasarig na paglaom hinahalat, ang mamuraway niyang pagdatong. Kaya kaiba kan gabos na santos sa sinaanggeles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit at sindaga pano kan sa imong kamurawayan, husana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, husana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ini mga atang, namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asinto ko, kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini, na ini ang sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo. Siringman, pagkapamanggi, pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kay ni ni an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini, ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ika magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay. Kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawa kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, taganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong obispo, si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, at sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Sa espesyal na paagi, girumdumon po niya to, itong mga kalag, kan sa tuyang mga namumutan sa buhay, na nainot na sa to sa ikaduwang buhay, lalong-lalo na po ining mga kalag na sa tuyang ipinapamisa, as ipinaparesponso. Sinda, asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos ni San Jose, at sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong sa Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya,
Sa imo Dios amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Unyan, mamibi po kita kan Ama niya mo. Ama niya mo, Ano niyan sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatongan kadean mo, mangyari ang buot mo sa daganan siring sa langit. ang samong kakanon sa rualdaw, itaw mo sa muya mo niyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin haray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, murasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas, na si Hesu Kristo. Ulita sa imon kadean na sinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, haray paghilinga, an samong mga kasalan ko diyan pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan asin pagkaburunyog, sosog, sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa ito. Asin sa imong espiritu. Manyan sa tuya ng ihiras, ang inakong katuninongan sa lambang saro. Peace be with you. Kordero kan Diyos. Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako kung maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kailangan. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan, antabayi kan daing tapos na tabang, ang mga binabago mo huli kan langit no na atang, asin sa daing untok na pagsurog sa inda. Pagkanigo asindang magkamit kan daing tapos na pagtubos, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ibuhon niya to ang responsoryo para sa mga kalak. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my I Savior. myself shall see Him, my own eyes will gaze on Him. In my body I shall look on God, my Savior. This is the hope I cherish in my heart. In my body I shall look on God, my Savior. Altogether I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. Invocations for every petition we will answer. Lord, save your people Lord, save your people. by your coming as a man, Lord, save your by people. your birth, Lord, save your people. by your baptism and fasting, Lord, save your by people. your suffering and cross, Lord, save your people. by your death and burial, Lord, save your people. by your rising to new life, Lord, save your by your people. return in glory to the Father, Lord, save your people. by your gift of the Holy Spirit, Lord, save your people. by your coming again in glory. Lord, save your people. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Let us pray. Almighty God and Father, it is our faith that your Son, who died on the cross, was raised from the dead, the first fruits of all who have fallen asleep. Grant that through this mystery, your servants, who have gone to their rest in Christ, may share in the joy of his resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen. Give them eternal rest, O Lord. And may perpetual light shine on them forever. May they rest in peace. Amen. Salamat po sa Indugabos. See you tomorrow, same time, same place. Salamat sa mga nagkipag-celebrar sa Muya Kasudma sa celebration kan Priest Day. Kasi nagahagad kami kan padagos nindong pagpamibi para sa satuya pong mga kapadean, kasi pagpamibi para sa bukasyon. Salamat po. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton, asin maherakon, anama, an aki, asin ang Espiritu Santo, Amen. lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Hail Mary, full of grace, Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Salamat po.